Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi mas bro. Kita mancing di spot panas banget lah ini nih. Di spot kali besar mas bro. Kita coba ya mas bro. Semoga kita dapat babonnya. Oke, lanjut mas bro. Panasnya pol ini mas bro. Semoga kita dapat babonnya mas bro ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tempatnya panas banget nih mas bro. Semoga kita dapat babonnya. Belum ada pergerakan ya. Doainnya semoga dapat babonnya mas bro. Belum ada pergerakan ini. Oke, ada pergerakan mas bro, ada pergerakan mas bro, ada pergerakan. Pergerakan mas bro. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, mana ikannya? Oke, ada pergerakan mas bro. Ayo. Oke, set yang pertama mas bro. Set yang pertama mas bro. Set yang pertama mas bro. Mantap jiwa. Alhamdulillah. Mantap. Set yang pertama mas bro. Oke.
Mantap. Oke, terus ya, terus. Mas bro. Mantap, udah dapat satu udah. Oke, yap, mantap jiwa. Aduh, lepas mas bro. Ya Allah, babon mas bro, babon. Aduh, babon mas broku, babon. Mantap tarikannya. Tarikannya benar-benar mantap mas bro. Ayo. Oke, terus kena mas bro, kena. Ayo. Mana mak-makmu mana? Oke, ada pergerakan mas bro.
jiwa. Trek yang ketiga mas bro, mantap jiwa mas bro. Oke, mantul. Oh, banyak kuat-kuat mas bro. Saya habis ceklet nih. Aduh, mantap jiwa trek yang ketiga mas bro. Ayo, ada pergerakan mas bro, ada. Ayo terus mantap. Aduh, kena mas bro. Panas ini mas bro, panasnya pol. Tapi yang namanya mancing nggak kenal panas mas bro. Lanjut terus. Oh, bukannya habis ya. Kan. Ini baru makan pasti besar. Habis itu rupanya. Terus ini makan ini.
Hmm. Terus. Bawa ke tengah mas bro. Hmm. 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 Ya Allah ya Rabbi ya Karim, jumbo ini mas bro. Babon ini mas bro. Babon, babon, babon. Mantap. Mantap. Oke mas bro. Oke, set yang keempat mas bro. Bawa ke tengah pancingnya. Mantap jiwa. Mantap mantap tapi panas ini mas bro. Hmm. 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 Dibawa ke tengah mas bro. Dibawa lari ke tengah. Hmm. Terus habis ikan.
Udah ada. Mana ikan? Lihat ini mantap. Kok tengah terus umpannya. Kemana ikan ini? Diam aja pelampungnya nih, nggak gerak-gerak. Hei ikan, datanglah. Mancing di pinggir mas bro. Patang larinya ke pinggir ikan. Ayo, ada pergerakan ini.
hilang ikannya ini Mas Bro. Takut sama angin ini kayaknya. Ayo makanlah, makan. Panas ini Mas Bro. Dapat 1 ekor lagi lah. Bismillah. Kena. Ayo. 1 ekor lagi. Deras air deras. Nah. Nah. Tuh. What? Ais lah.
Wis lah. Hmm. Hmm. Ih. Lah. Hmm. Terus. Iya, iya. Nah, what? Astaga. Uh, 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 uh. Mantap jiwa. Putus pancingnya mas bro. Oke, cukup sekian dulu ya videonya mas bro. Ini putus pancingnya, ikannya besar. Oke, sekian dulu video dari saya. Jangan lupa komen, like, dan subscribe ya. Jangan lupa share ke teman-teman saudara, biar channel saya berjalan dengan lancar. Semoga diberikan kesehatan. Amin, amin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.